Kube enkulu injabulo kubalandeli beKaizer Chiefs ngesikhathi inqoba. Mbukelo Silethukuhle TV siyakubingelela kanti uma ngabe uyaqala ukungena ku-YouTube channel yethu siyacela ungcofoze usubscribe ukuze sikwazi ukwethulela zonke ezikweqile. Kanti sikuphathele zona zithi Kubukeka ligcine liganga omunye umhlathi emdlalweni obuphakathi kweKaizer Chiefs kanye neSekhukhune United obubanjelwe eMoses Mabhida kusihlwa. Ngesikhathi iKaizer Chiefs iguqisa iSekhukhune United ngamagoli amabili kwelilodwa. Kanti noqala umdlalo ubukeka engazuthi usihambela kahle ezeSekhukhune United ngesiwombe sokuqala lapho khona ngomzuzu ka-45 minutes uMokwana odedele phakathi imbumbulu yegoli. Kwase kubuya ngesiwombe sesibili lagaya ngomunye umhlathi sabona Amakhosi ebuya uCastillo ngomzuzu ka-59 walishaya phakathi elokukhavisa kanjalo lokuwinisa uDove ngomzuzu ka-76 okube sekuletha injabulo enkulu kubalandeli baMakhosi ukunqoba kweKaizer Chiefs emdlalweni we-DStv obunamuhla kusihlwa. Wena ntate KK Nanana Lintshwane. Kerbone. Wepa. Sehlopeng sa Swallows e ne le e mong wa batshepuwa e le ka nnete. Ba ne ba tshepuwe ka nnete yena Nanana Lentshwane. Goal! Yet again, Kaizer Chiefs etsa phoso ka morao ka mane. Matsatsi a tswalo ke matsatsi a monate ho jowa ntho tse bontsha o hweba ka nama e ditakuong jwale ke tshepa o hlabile ngata tsatsing lena nama bisa ha re bone bona bona kotsi bona goal Very close to opening his Chiefs account. Now Dube! Chiefs come from behind to lead. And Edmilson Dove on his return to the starting 11 has put his side in front. We spoke earlier.